Kandih kun padeih khou lungclikna bammei Gonmei kaikhunc kaguay khou neihlamei cham phungc guang e. Gonmei Kaikhwang tuang conference tei December date 6 to 8 thauhmei lungc khou Longmai District Headquarter khou leng pat puni. Mei tuang conference lungc khou hei guay kauhmei traditional wrestling, pazeihmei traditional drum display, mei lapmei cultural dance, modern song khatni Zeliangrong namkan khou kazanc tana bammei Pou Kachangthai Gonmei, Lu Elvina Gonmei, Pou Keba Gonmei, Pou Joseph Gonmei, Pou Ringo Gonmei khatni baibaihmei Gonmei Kaikhwang tuang artist azuh nai e. Mei guay tw ruina kamung khou tei lu chiam gay gaymei phungc guanglouna entertain swlou puni. First Gonmei Conference tuang kadun swmei thu, pupouc kin khou ruina, laibu khat khou tasi tugay thay ma, tu cham nana lungc tam tei kamei, Liangruang, dikun padeih khou lungc tei kamei Gonmei kai guay ta, seimei tuang video khou rui kabai bam ta le kalam thu, aniu guay kabam bai bai baina century azuh lungc tam mak khwan sini. Asei hei guang kariu dana, tusi tugay nap tara buang khan hei tu cham dana namei guayna zauc how cham lana, khum ngai cham khou, tari neihla cham khou tei invite sw bam tuang e. Meic guayna mei tuang video howloumei guay ruina, dinc kadai kadai rui dana, Gonmei kai guay, Liangruang khou lungcna bammei, dikun padeih khou lungcna bammei guay guang dana, ngai si ngaina khat khat zauc how cham dat khou twmei hei karian bam tuang the, meic guayna ta thingku the.